dibilang dagang di sinan otak kajui abak dikini ondewaang mula jaidinai iyo lupo abak jawaang na olai lawaang pulang dari rantau mana idui abak ikut contohnya mana abak kala jatuh kapan siun mana indak tahu ko si bialai ko indak ditolong jo karajo lu agak payah dia cari bare mana mandangale kator itu onde abak dan akan mulai jangan itu nanabak sabu yo bae barambu yang in salatan angin selesai barat juo ilang lawi timbu daratan untuang batambah oh bayi yo kok bapak lah jatuh kapan siun kanambo kanala jadi doktor jahidin anak abak karajo di rumah sakit ganti yang 200 gaji sebulan mandangale kato mula rupo itu bukan gadang hati abaknya aye mato badare-dare onde jahidin dan akan mula rena di mano waang dapet kepeng lena oh di mano waang bulipi di mana mangkok tercapai cito-cito menjawab sinan doktor Jahidin onde bapak sarato mande dengakan bana jale-jale kawan ambo anak Palembang Abdul Munaf namanya kini inyo lah menyerahkan ambo nak basikola mangkok tercapai tanah tangapi ba itu bana lama sola itu dia sanang raso dalam hati abi hari baganti hari mulai karajo si Jahidin oh iyo menjadi dokter karena monyoi dibilang dagang di sinan indah dirantang panjang bana tumpak deinyo si Jahidin oh ruponyo kini lah mulai bakarajo kadang bilang dokter Jahidin iko orang kayo orang hati yo kadang jebendi bakarajo kadang kan cubo jalan kaki kan kadang-kadang lai joto rumah sakit cuy itu bana si Jahidin
sanang hati bapak jo mande anak kanala jadi dokter ba itu bana masui itu dibilang dagang di sinan nindak dirantang panjang bana di bulan gaji diterima gaji kamande oba sarahkan bakato mande bagulambe nak kanduang mangagiakan gaji yang kamande nak kasadonyo ambil diwaang kabalanjo menjawab doktor Jaidin ambil di mande kepeng ko kasadonyo kok nang diambolai juwado lai nang kadimakan itu le kato molakin oba itu bana dan nyolai ndak dirantang panjang bana tumpak de inyo mula masuk itu kadang bilang dagang si Jaidin ambil di mande kabalanjo yo ambil di mande kabalanjo bali di mande nak nanang katuju co itu bana katua anak sanang hati buyang Jaidin tarikan inyo bakarajo Ana batamba cadi juwo maalul le cando si Jaidin kadi bilang dagang Jaidin oh awak bertambah gagaju nan awak bertambah manis oh awak rancak bapangke dokter baraka sanang dalam hati sinan de bilang apa nyolai bakato apa mula bake mande onde coiko dek saripah dang adek kau dikatokan anak kanala gadang lupoiko ndak kota daga dek kau nak baminantu mandanga katurupo itu kok dapet minantu nanggak sesuai kok lasanang dalam hati biar dicari minantu oh nanggak elok kue